Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алайкум салам. Маша Аллах, вай газ дукха хан яра. ТӀаккха, алхьамдулиллах, тахана вовшахкхетта, тӀаккха вай дага а девлла, хӀун дича бакъахь дара теша, тахана долчу хьолахь, тӀаккха кхузахь вайна гуш ду, кхузахь ду, дехьа пачхьалкхашкахь хуьлуш дерг, хилларг, тӀаккха вай тахана дуьнен чохь хуьлуш дерг, вай тахана дага а девлла, хӀун дича, хӀун некъ карор бара теша вайна кхузахь долчу хьал нисдан, вай къаьмца дерг дуй иза. ТӀаккха иштта вай дагадевлча дика хир дара аьлла, вовшахкхетта ду вай. ХӀинца аса кхузахь дехар хӀун ду, вай массара юха а эр ду иза, дика и низам лардеш, карантин шен долу сахьт и 8 даьлча, сарахь 8 даьлча, 6 даллалц чохь Ӏаш. ТӀаккха хаза ларлуш, тахана вай чӀогӀа и хала цамгар ю, оцу тӀехь ларлахьара, тӀаккха иштта хӀума ду оцу карантинца дерг. ТӀаккха хӀокху чохь кхоьллина вай волонтерский группа ю, тӀаккха оьшуш долу гӀо, оцу телефон ю оцу волонтерский группе. Аша телефон тоьхча, далуш долу накъостал дийр ду, хьовсур ду, тӀаккха дӀакхоьссина а дуьтур дац, Дала везан Дела вокху Дела и хӀун массо а бусулба нахана, массо а къомана а дийр, везан Дела вокхунна дӀаоьцур. Вайн юкъахь кхолладелла долу хьал мелла шуьйра дийча дика дара вай, тӀаккха хӀинца кхара юкъа яц, вайн низамца дукха адам вовшахкхета йиш яц вай, цунна бахьанца иштта масийтта йиш еш хьа а кхайкхина, иштта вовшах дагадовлар юм ду, тӀаккха аша массара дуьйцург чӀогӀа дика хӀума ду, коьрта хӀума ду, хьекъал долуш хӀума ду. ТӀаккха хьастагӀа цхьа социал машанашкахь цхьа чохь иштта цхьа хаамаш боьшуш, цхьа чӀогӀа сайн цхьа хьекъале хетта хӀума дешнера ас. ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, и вара моьттуш со, цӀерга кхоьссича цхьа зингат хилла боху цунна, цхьа хи кхоьхьуш. ТӀаккха ахь кхоьхьуш долу хино и цӀа дӀайоьур ю аьлча, дӀа ма йоьур яц, Далла гергахь ша цхьа бахьана динера аьлла, кӀелхьардала сатуьйсуш ша элира боху цо. Цундела хӀинца вай деш долу хӀумано цхьа даккхий хийцамаш ца бахь а, цхьа бахьана дара, коьртаниг цхьа бахьана дар ду, дика хӀума дан лууш ду вай, шуна АллахӀ Дала диканца бекхам а бойла, АллахӀ реза а хуьлда шуна, са а деш а, хӀокху хӀуманна иштта само еш лелар. Вуьшта, и ахь дийцина долу хӀумаш, хӀокху дахарехь нислуш ду иза, тӀаккха халонаш а тӀехуьтту, дуьхьала и цамгар дагахь ду-кх, масала, и цамгар йолуш ю, да, вайна бевзаш а, вай вешан иштта валийна чекхдевлла ду, АллахӀ Дала и мел цамгар йолчунна маршалла дойла, гӀо дойла. Вай мел болу бусалба нах, мел долу адам а цу цамгарх лардойла. ТӀаккха цхьаберш дӀакхалхар а нисделла цунах, царна АллахӀ Дала гечдойла, цаьрга герганчунна иман, собар лойла. ХӀинца аса хьалха ма-аллара, кху Европехь хуьлуш долу хьал, хӀоьттина хьал дийца а дийцина, хӀун дича бакъахь дара теша вай? ТӀаккха оцу кегий нахе дуккха а ала, дуккха а хӀума ду вайн массеран а. Делахь, кхуза дехьа-сехьа пачхьалкхехь кхузахь вайна ма-хаъара, иштта чолхе хьал ду. Цхьацца хӀуманашна юкъа а озийна, вай кегий нах, цхьацца провокацеш хуьлу, я кхузахь йолу пресса, даима кхо-виъ стаг цхьанхьа вовшах летта, цхьа хӀума хуьлуш хилча, оцу юкъахь цхьаъ-шиъ турко а хилча, цхьаъ албан а хилча, случайно оцу юкъахь цхьаъ нохчий нислахь, оцу прессо даима бандан крик олий, и сразу оцу тӀетуху цара, и чеченцы бандан крик олий. Оцу прессина дуьхьал хӀокхеран юридический агӀо вай, и болх бийр бара вай, адвокат лоцур вара, важа цхьацца хӀуманаш лелор дара оцунна а дуьхьал. Хаза законаш хууш верг, доьшуш берш, именно по юридической линии. Уьш шайга гӀо, накъосталла далур ду аьлча, хеташ верг, оккхуза кхеташ вуний вена, делахь аса хӀара а дийр дара, важа а дийр дара аьлла, тхуна тӀевеача, иза а хаза хир дара. Цхьаьний болх бийр бара-кх вай, консолидированно, оцу хӀуманаш дуьхьал. Вай молодёжи ала лаьаш дерг дара. Цхьа хьанна-хьанна тӀаьхьа а хӀиттий, цхьа яхьъя бахий, хьуна далур дацара, хьо вогӀур вацара, хьо стаг вацара, вац, важа вацара, и тӀаьхьа а хӀиттий, цхьацца долу хӀуманаш юкъа, цхьа компанеш юкъа беттало вай кӀентий. ТӀаккха эццехь юьхьӀаьржа дуьту тӀаккха, Ӏедал хьалаоьцу тӀаккха, чу бухку. ТӀаккха хӀинца дуккха чу бехкан нах бераш бу вай. ДӀахьажо гӀерташ бу тӀаккха. ЧӀогӀа шайн цхьа коьрта чохь кхин хӀума а доцуш, шаьш дика кӀентий бу уьш, ну, Цхьа Яхьъя баьхна, цхьацца Далла баьлла, цхьацца хьашт доцу, вай гӀиллакхехь, динехь, цхьаллиг цхьа эхь долу, цхьацца мелкий нарушенеш яц, уьш чу боьхкина бу уьш. ТӀаккха и тайпаш кӀенташка ала хӀара суна, вай молодёжь, и шаьш Ӏеха ма дайтахьара уьш. И яхь, и доьналла дешар тӀехь дешахьара уьш. Вайн шорта адвокаташ беза, лоьраш беза вайн тӀаккха. Вайна любой высшее образование кхочуш хӀума дац, шу тӀаккха Ӏехор дац цхьамма. ХӀо вай халкъана накъостий хир бу и тайпа нах бац. Аса цхьа а доьшуш воцуш, шен чу кхетта, хӀокхо хӀара бахара, важа бахара аьлла, иза нахана тӀе а хӀуьттий, вай тӀаккха ша ду вай халкъ, къам юьхьӀаьржа хӀутту тӀаккха. Ша йолу нехаш тӀе хьокху цхьа стаг бахьана долуш, и хӀума ма дайтахьара шайна тӀехь. Вовшийн цхьа барт хилахьара, баккхийчеран ма ву цхьа барт хилла, хӀо метта кхеташоне даьхкина, вовшийн дагах дойла, хӀун дийр дара те, хӀун далур дара те. Цхьа гӀо боххалчий, тӀаккха цхьаъ чу волла хьийзачий ма догӀий тӀаккха. Дов дерза дахьара але, боху хӀокхе, гӀо дахьара але. Цул и хилли хьалха вай дистхилча. ТӀаккха и хӀуманаш кӀезиг хир дара аьлла хета суна. Дала барт цхьаъ бойла вай. ТӀаккха Дала вовшийн кхетар дойла вай. Вуьшта хӀинца кхузахь хуьлуш долу хӀума Европехь дерг, хӀораммо шен хетам, кхетам ма бай хӀуманна. Кхечахьана дерг, цхьа Делан къинхетамца вай цигахь, вай юкъараллонаш ю, дешна нах бу, диаспораш ю, вай нах бу. Царна гӀоле хуур ду аьлла хета суна и долу хьал. ТӀаккха тӀехула тӀе шайн меттехь, хӀокху шайн Ӏедал цхьа низам ду, цара дӀахьош талламаш бу. ТӀаккха цаьргахула дага а дохуш, цара хӀун боху хьа а хьош, цаьрга ла а дохуш, тӀаккха вайна шайн и долу сурт тӀехь хуур ду иза. Амма соьга хаьттича, вай дӀадовза дезарг хӀун ду, дӀахаийта дезарг хӀун ду, кегийчаьрга а, баккхийчаьрга а, хӀинца со баккхийчарна юкъахь ву, масала. ТӀаккха аса кегийчарна, и вай гӀо ду бохуш долу хӀума вай тӀелаца ца дезара, хӀунда аьлча вайна бойзаш, вайна безаш дика нах бу, дика хӀума лууш бу, цкъаллиг цкъа адамане зулам дина, я зе дина, тӀаккха иштта хӀокху Австрин пачхьалкхехь эр ду-кх вай, и дийр долуш а бац, цул совнаха, и кхана зулам, зе ца дар дуьйцуш дац, аса кхана баркалла ала лууш, дикачу агӀор гайта лууш ду, иза вай дӀадовзийта деза. Важа хӀинца вай юкъарло ду хӀума соьга хаьттича, цхьа кегамерза хӀума дита йиш йолу хӀума дита а дитина, вовшах гӀорто а хилла, хаза тевжила а хилла, иштта цхьана кепара вай цхьана болх бича, цхьа бахьана хӀоьттина Дала цхьа гӀо дийр дара аьлла хета суна. ТӀаккха хӀокху Ӏедало, шайн пачхьалкх ю хӀокхеран, кхара вай тӀеэцна, шайн низам ду кхеран, и низамаш вай лардан деза. Закон лардан деза, лар ца дича, кхара лардойтуш ду иза. И цхьаъ ду, вуьшта вай кегийрхоша дешар дерг, болх берг, кхин берг дикачу агӀор дӀа а тарлуш, и долу сурт а кхана дика ца го аьлла хета суна, гайта деза вай дуй. ТӀаккха вай къаьсттина кегий нахе ала деза вай, дӀахаийта деза вай, социал машанашкахь уьш оцу юкъахь бохкуш бу уьш, Facebook хуьлийла, я WhatsApp хуьлийла, я Instagram хуьлийла, дукха ю-кх уьш, Telegram хуьлийла. Оцу чухула мелла шайн ницкъ ма кхочу дика дерг дӀаала. Юха цхьа провокационный долу хӀума, шайн дойуш доцуш долу хӀума, динца дерг, кхин дерг, законца дерг, и ца дийцар. Юкъа ца гӀертар. Юкъа ца гӀертар. И оцу юкъахь и къамел деш волу стаг царна мила ву ца хаьа, и хӀун ду ца хаьа, цунна Ӏалашо хӀун ю ца хаьа. ГӀочу агӀор ган лууш болу нахана царна луур доцу. Цундела и хабарш, и хӀумаш а дийца ца деза, диканиг бен язо а ца деза. Шеко йоцчу Австрин тӀе а эцна вай юкъчуннег, молчуннег, вай кхерамазаллинег, могушаллинег, массо а лардеш, Делан къинхетамца хьадогӀуш ду. Ну, кхидӀа цул сов долу хӀумаш дуй, масала, цхьа жёлтый прессехь болу хаамаш хуьлийла, кхидерг хуьлийла, вай вешан дан деза и цхьадолу хӀумаш дуй, цхьаьнгге хьоьжуш ца, кхузахь а дуккха аьттонаш бу. Цундела и вайх долу хӀума, YouTube чохь хуьлийла, я кхечу цхьа социал маши чохь хуьлийла, дӀадаржадар. Дика дерг дӀадаржадар. ТӀаккха аса дикачу бохьа, дика долу комментарий язъяр, кхидерг иштта бен дӀа ма ца доьржий, цунна дуккха хьажарш хилча, итт эзаршкахь хьажарш хилча, кхечарна го и дуй. ТӀаккха тайп-тайпа меттанашкахьа дӀадаржадар, и дика дерг дийцар. Таханлерчу дийнахьа вай дуьхьало ду-кх вай, харцон, вай кхуллучу харцон дуьхьало ялуре гу ду, хаарш ду, хьекъал ду. Хьекъалца дан деза-кх вай.